karek sithik dadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean gelem mau ngaji sing tenan den selamat gitu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah bisaniyatu wasalasun te maqalah kang kaping 2 lan kaping 30. Iku ngene. Qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu idza kana yaumul kiamati yudu bisa. Idza kana nalikane wis terjadi aja tegese tumeka apa yaumul kiamati dina kiamat. Yudu mongko den letakno fal mizan lan diletakno dipasang. Mizan timbangan ngamal dipasang. Fayuta mongko den tekakno sapa bi ahli sholati kelawan wong sing nglakoni salat. Fayuwafona mongko den tuhoni sapa ahli salat ujurahum ing ganjaran-ganjarane ahli salat. Ayo ana dikse den paringi sapa ahli salat ujurahum ing ganjarane ahli salat kamilatan hale sempurna. Bil mizani kelawan timbangan. Mesti salat apa saja yang pernah jenengan lakukan pasti ana hitungannya. Semaya utama kono di tentek ana apa bi ahli somi lan wong sing ahli poso wa fi nusakhin lan siji nushah bi ahli haji kan wong sing ahli haji. Mumpun naskah itu salah, kok kowe ora kelar kaji, Pak. Bae wafon aku. Ya mumpun naskah bi ahli haji. Kok kelar apa? Poso. Bae wafon mongko den tuhoni sapa ahli somi, juru ing ganjaran ahli somi bil mizani lan timbangan. Pokoke kabeh ngamal apik sing sifate ngamal iku timbangane penuh. Saiki ana ngamal apik sing sifate ora ngamal tapi kesabaran. Sumayita mongko naliten tekano sapa ahli bala iklan wong sing ahli bala. Sing anane maca botok. Dadi urip ku melarat bojo ora percaya anak ora seneng putu gak seneng tangga gak seneng. Wis pokoke lara kabeh. Rezeki ora seneng malaikat Israel ora seneng. Wis ngono dibaro urip ben ora seloro kaya ngono jadi dibaro urip. Dadi malaikat langit ora tertarik nang njupuk. Bumi ora gelem nglepeh dadi lara. Iku sobane iku wala iki sarulan ora digelar karo bedhe wong akeh apa diwano apa. Dene salah ora ditulis apa ora ditulis. Mergo uripku ora pantes. Dadi malaikat sing nulis wis ora mentolo. Dadi akhire kabeh ngamali ora ditulis. Akhire fayu fauna. Jari datul hisab dikse buku dokumen hisab ora dicatet kabeh. Dereng ora dicatet kukur-kukur ora dicatet wae kesalahan ora. Kaya fauna mongko den duweni sapa ahli bala ujur ing ganjaran bala diwiri hisab kan tanpa hitungan. Ada dene bilangan masuren kang kene. Maksudnya pada akhirnya paling enak wong sing ning dunya ora tau untuk bagian itu ben bebas. Mau sing urip melarat wong tuwa ora percaya anak ra seneng bojo gak seneng monggo gak seneng, sing ora krana salah. Nah, selama ini kan ra seneng wong bersalahmu. Lah iku ora ganjaran. Hatta tamana sing arep-arep sapa ahlul afiyat sapa wong sing sehat, arep-arep laukan biman silati. Diparil ana sapa ahli sikha biman silati ana ing posisine ahli bala. Fala mongko telo masdariyatun masdariyah. Maksudnya sampai ketika nanti hisab selesai, orang-orang yang di dunia selamat arep-arep andikan ngalami kaya wong sing dunya ora selamat, maksudnya ahlul bala. Moko saking mingkas roti sawabillah, saking akeh ganjaran Allah taala alih ing atase ahli bala. Wal maqalatu salisa wa salasun. Terus intine acara Islam niku ngamal ora prestasi tok. Selama ini kan wong salah paham nek ngamal itu sedekah, salat, bangun masjid, bangun Ka'bah, bangun macam-macam. Di antara ngamal terbesar adalah ridho mek kodok napa dari mau misalnya bojo yo bokat anak ra ngakoni nek wong tuane tangga yo ora bangga Indonesia yo ora bangga pokoke lara kabeh wah lara kabeh iku sebenarnya nak mati dalam keadaan ngono langsung swarga syaratnya ridho yo ora yo mari yo ora yo santai sine mati no kok ceritane Nabi sallallahu alaihi wasallam budiken ayo. Dari Nabi budikan terus nawa. Kamu kayak wes budikan Nabi sholat tuh, gede-gede dijupo bar sholat jadi apa? Dibalik nus panu. Aco tenan cerita.
Kalau nanti diundang bodoh studi ini kan komentari cerita-cerita Israiliyat. Nantinya terlalu cerita Israiliyat. Nabi Ayub itu budikan. Itu jadi nanti mampu, nanti apa? Mampu itu diusir. Mereka ngabon-ngabon di desa. Nanti nih, kalau saya ini ngalas. Kalau saya dibuat nih bercici kan. Tapi malah rusak pariwisata. Terus ngono dibuat nih ngono terus melarat mampu. Jadi cerita kitab-kitab itu dikukur be tangan ra mampu nganti dikukur nganggo kreweng dari gigi sing gede. Padahal ning Arab ora ono kreweng. Terus kita bodoh. Wong kreweng ku kok kenteng. Wong Arab ku ora duwe. Kenteng. Jadi gigi Jawa nek cerita dikukur bener. Kreweng. Kreweng mesti bodoni. Kreweng ku ora ono pecahan apa? Kreweng. Kenteng. Kemudian mesti bodoni. Singkat cerita saking mambune terus dia tahu suga 18 tahun. Lo si apal suga 18 tahun. Bujune ketika ngeluh dia ngomong ini, gue sih kan pirang tahun, 18 tahun. Ya aku loro lagi 2 tahun. Nah es ngelangkai 18 tahun tak lagi dulu. Jadi cerita itu tapi nggak percaya. Kalau ya di kitab tapi orang muka-muka ya bener. Sehingga cerita, wong lanang dulu, kerel lah itu, sabar lah. Itu nak cemburu itu rai. Jadi wong lanang itu ya aneh. Dicoba melarat ngono kuat, tapi dibujuk elek ora kuat. Iku wong lanang. Ayu-ayu ning wedok bojone Nabi Ayub wong cek putune Nabi Yusuf bojone. Ayu suatu saat balik ku gundul. Gundul ora dirang. Mergo saking melarate ora ono sing dipangan iku ana putri raja rambute brodoli. Kok singkat cerita. Akhirnya putri raja iku gelem rambut palsu tapi sing wae cah wedok bojone Nabi sinten? Ayub. Akhirnya di duwe akeh perkara adol rambut. Karena kan ana ngadol rambut ya aja protes. Bojone Nabi Ayub ku tau adol rambut. Jadi pengenan dunya. Nabi Ayub mangkel. Dadi melarat ku betah, tapi di bojo gundul ora betah. Ora ku ya. Dadi melarat di bojo gundul ki mles. Melarat betah ora di bojo gundul ki betah. Dungo akhire ki mis. Dungo Rabbi anni masyadad duru antara kamu. Mergo diuji melarat kuat diuji bojo gundul ora. Ane kan dipegatan perkara bojo elek iku sah perkarane. Diuji di bojo elek ku apa? Padahal ku wayu mau karek ngenteni tukule rambut. Padahal wae mau asli. Iku kan luwih ra iso ditoleransi. Mau iku dinteni tukule rambut ra iso wis asli elek. Tapi kena pegatan yo dolim. Oke, kabin daerah apa aja jadi mesti jadi afdal. Terus nomor 2 dosane jaluk. Ketika ulama-ulama pada akhirnya Nabi Ayub itu ora kuat. Perkarane akhirnya ngembarno wong wedok golek nafkah. Jadi ulama oleh analisis cobane budikan iku wong saleh cek iso. Tapi cobane ngembarno bojo golek nafkah iku wong saleh ra iso. Barokae bojone akhirnya golek nafkah lewat adol rambut mam. Nabi Ayub gak kuat akhirnya itu. Tunggu dene Nabi lang disebut ini. Intinya itu jadi pelajaran bagi kita. Coba terberat itu adalah wong nak di bojo nganti ngewangi golek nafkah pokok lah maksudnya sing primer. Kecuali golek nafkah sekunder, rebut warisan, barang itu kan. Iku wong lanang ora ngajar iku, barang krungu mertuane andum warisan bojone diprovokasi ngono nang mulet. Isi gua anggap kesunatan itu Pak. Itu biasa wae. Jadi biasa yang beran nabi biru ya pantes wae, ora usah disesali teman-teman. Jadi gue cerita, jadi wong ben iso. Tapi cerita itu ditentang oleh ulama ahli sunnah sing formal. Jadi di sini ya ulama ahli sunnah sing formal mbek non formal itu terus. Ulama kadang ya dukun, kadang ya macam-macam lah. Kadang ya politik, wae dukun yang objek dukun, wae politik yang objek politik itu rada ora formal. Nah lagi seneng sitok ya dipuji-puji, nah lagi gedeng ya dicaci maki ning objek. Nah ulama formal gak ngono wis para pangeran wis ora urusan manusia. Itu menentang. Sehingga Said Marzuki dalam Aqidatul Awam antipati cerita itu sampai beliau ngendikan baca izul fi haqqihim min marodi biwairi haqqin wa min arodi biwairi naqsin ka khafifil marodi. Nabi yo oleh loro, tapi biwairi naqsin ora nabi
ora loro sing nganti rusak derajat. Ka khofi fil marodi kaya loro sing ringan ya kadang waktu. Ya saya seringan cara gudikan ya pentil sitok pokoknya itu karena cara logika gak masuk akal. Di mana-mana Nabi itu obat bagi kaumnya. Anak Nabi ini dhewe loro terus iya, Nabi kok gudikan, Nabi kok pesek. Iku ora oleh cara saya maksud. Syaratnya Nabi itu harus nasab terbaik, kesehatan terbaik, semuanya harus terbaik. Orang oleh enggak, karena Nabi itu mesti jadi tumpuan kaumnya loro jadi suara Nabi. Anak Nabi ini dewi loro terus, makanya disebut biwiri nafsin, kakofi fil marodi loro sing orang ngurangi apa derajat. Kakofi fil marodi koyok loro sing Tapi cerita ini kadung melegenda karena tadi banyak ahli sunnah yang gak formal, yang objek mau. Akhirnya cerita itu lebih populer. Jadi akidah ahli sunnah yang resmi kalah habis yang gak resmi. Akhirnya balik-balik rezekinya ya adol cerita mau. Yang kreweng. Tapi kan ya akhirnya tidak masuk akal jalur terus boleh kreweng nanti. Wong kreweng syarat jono kenteng, omah Arab itu ora ono. Langsung. Sesuai kentekan cerita, wah nganti kentekno balsem, zaman ini malah ono balsem. Cerita nak bodoh ini nggak ada kejahatan yang sempurna, jadi kesoro, nggak bener juga kesoro. Nah kalau yakin jawabannya dia cerita itu memang salah, itu berlebihan. Ya memang dia dipuji, tapi tidak akan sampai se-ekstrim. Jelas ini naksin, kakofi fitmah, mana terus. Ahli sunnah Indonesia ini wajib no kitab Aqidatul Awam. Di antara aturan ini wajah izin fi hakihim min arodi fi wiri naksin wakofi fil wali. Jadi kabeh nabi itu ya duwe sisi-sisi kemanusiaan kaya to. Tapi ya suwe-suwe jadi sampai jadi kembangi peturan dorong Jawa yang iseng ning kene ora oleh. Umpama kepeksa lara iki kakofi fil marodi kaya lara sing nopo. Tapi problemnya cerita yang keliru tadi itu lebih melegenda lebih populer. Karena kalau pas zaman makalah itu ya seneng tanggi gitu. Nah, lorone gak seru, angel Gus midak tahun angel. Seneng sing seru ya, no. Ngedole iku lho. Ya lek goreng lebih gampang cara politik iku. Oh, terus nak cerita niki iki iso kon seru. Wes pokoke ngentekno dokter, dokter sapa mesti ora ono. Dokter tambah ora larane nabi aja ngentek-ngentekno. Dokter di era sambut, dari dokter. Misalnya alumni UGM, rongono UGM, alumni UNER rongono dokter. Saling ngentek no dukun, nabi itu ngaram no dukun. Ngentek no kreweng rawon no kok ngentek. Dan cerita nak bodoh ni gue, tapi suka. Menurut diri sini ngomong pengiran suka. Paling suka nak ketemu Nabi Ayub, wah semane wong mbok ada di gudi. Saya nak ketemu dah akhirat. Woi, oke sederhana gudi kan juga. Nggih. Sebutane sing kadang niku urusan rezeki rapopo. Nabi ya guys, rezeki mesti pengapesan. Ngapunten niki kaitane mbek rezeki rapopo. Saya jelas cerita itu hoax, no? Jelas dukun. Ulama-ulama ahli sunnah. Saya tuh sinau kitab ahli sunnah resmi itu banyak, Ummul Barohin, Jawharatul Tauhid. Wah itu marah besar tuh kalau sudah ada. Wahadil kisah batilatun bi Ismail ulama, cerita itu batal bi Ismail ulama. Karena tadi, jadi orang Israel itu orang pinter-pinter. Orang Israel itu ya seneng Nabi tapi ya gede. Senengnya mergo Nabi wong pilihan, gedine itu mergo ora kelompok. Itu Israel mulai bisa seperti itu. Akhirnya kayak cerita-cerita buatan. Cara Indonesia kok Joko Bodo. Gabang Nur santri itu ya budikan sopopo kira-kira itu kan cerita-cerita Joko Bodo tapi terus menjustifikasi kiai biasanya bahagia terus kelari mangan ngenteni ono manakipan itu kan cerita Israiliyat terus itu cerita sing gawe wong pinter sing mendiskredit itu wong Israel sehingga ketika Nabi Sugeng cerita-cerita seperti itu ketika Nabi itu lalu sedibuhum malah dibatibuhum ya jom liya ya jom muni orang sembah pengeran karena nak mbok gorohno ya kadang bener mbok bener kadang goroh jadi mulai dulu cerita hoax itu ya sudah ada khususnya yang corona
Lah sing paling bombastis iku ya ono. Cerita Israil ana sing ngene, kurang ajar tenan Israil. Ono makhluk iku jenenge Ud bin Anak. Ya Ain wa Jim bin Anak. Ud bin Anak iku sekti-sektine wong. Saking sektine iku segara paling dalam iku mau satu ngite sama mata kaki. Mesti nek lesu iku njupuk iwak, mesti hiu ora teri gak mungkin. Mesti warga yo iwak paus. Iku dicekel terus dibakar ning srengenge iku yo kok ngene tok. Terus dhuwure sepiro? Bareng kok mateng ya dipangan. Kok bar mangan kan dekne apa? Ngelak, apa jenenge? Ngelak. Iku ya terus ngombe mendung. Dadi penak dekne uripe ku. Ya, dadi ana makhluk jenenge Ud bin Anak. Lha iku ya cerita Israiliyah. Mergo iku diceritakno dari kaum Nabi Nuh. Sing Nabi Nuh ora iso ngalahno ya mungso wong iku Ud bin Anak. Nah, cerita itu agak masuk akal, gak masuk akal ini. Pertanyaannya adalah dia bangsa manusia apa enggak? Dijawab itu bangsa manusia. Nah, kita bodoh ini. Mereka Nabi Adam tingginya mau 60 kilo. Kila malah mau 30 kilo. Itu nggak? 30 kilo anggap aja mau 15 meter. Jadi tinggi tertinggi manusia itu mau sekitar 15 meter. Terus Nabi Muhammad SAW jawab, Bani Adam sause Adam, itu lam yazal yangkus terus trennya menurun. Jadi Nabi Adam 15 meter, anak putune turun terus jadi gue barangnya 1 meter 10, 80, 1 meter 10. Artinya apa? Kalau Ud bin Anak itu periode Nabi Nuh harusnya itu 15 meter saja tidak mungkin, apalagi sampai nyentuh apa? Langit ya, terus nyekel hiu dibakar ning matahari. Ya ngentekno hiu maka tak mur begini. Ngono kuwi Israiliyat duwe cerita itu. Tujuannya satu. Semakin umat Islam percaya cerita itu, maka umat Islam akan berkhayal. Nak berkhayal jadi bodoh. Nak bodoh kalahane gampang. Lha sing nyon sewu kiye-kiye iso kadang gak mikir. Lutune sebagian wong itu tambah khayal tambah laris. Jadi dunia itu akhirat itu ben dulu pengiran suka. Nah, kalau ya ben dulu. Makanya kan terus ada kontrol terhadap cerita-cerita seperti ini. Disebut jenis ilmu jarhi wa ta'dil, ilmu yang untuk meluruskan ilmu. Jadi ilmu untuk meluruskan ilmu. Misalnya kayak cerita gini, itu mesti bodoh nih. Sopo wong sing maca la ilaha illallah sekian ribu, maka pahalanya sekian-sekian. Nah, baiknya kalimat itu mujma'alah. Memang kalimat itu luar biasa. Jadi kalau menyebut angka ribuan itu pasti bohong. Karena ciri khas Rasulullah adalah yuridu wa bikumul yusra. Nabi sering jawab yasiru wala. Jadi bangsa majibno jumlah ribuan muhal. Karena Nabi masyhur membawa agama ini mudah. Jadi ada bangsa majibno ribuan itu mesti bodoh ini. Modus ini. Tapi kalau kebaikan dari luar mujma'alah, tapi kalau jumlahnya segitu, itu enggak benar. Karena ulama-ulama tahu trennya. Nabi ngijazahi putri kesayangannya mau subhanallah mau telu-telu. Alhamdulillah dong. Telu-telu. Kalau ijazah puluhan ribu. Kalau itu baik ya, kita sepakat baik ya, tapi nak di isnadno dari dawuh Kanjeng Nabi. Itu kan enggak benar. Betul. Jadi makanya terus itu ada kontrol, itu namanya ilmu jarhi wa ta'dil. Jadi ada kebaikan yang kita sepakati, misalnya lafadzkan la ilaha illallah itu baik. Tapi kalau jumlahnya gembak di sini mulai apa? Salah. Itu termasuk yang dikritik ulama adalah atakosomadia. Orang yang kalau mati dibacakan belum sekian, maka terbebas dari neraka. Itu semua ulama mengatakan nggak apa-apa kamu lakukan, tapi kejumuri dawuh Kanjeng Nabi. Karena kalau dawuh Nabi itu terlalu sakral, apa? Jagani nak iku salah, itu Kanjeng Nabi gak melok. Ya sudah gitu. Sing ape nglakoni iki monggo, tapi gak saya yakin udah ini. Jadi Nabi itu kan ada aturannya di bab hadis. Jadi sering ada kebaikan justru ora oleh di atas nama Kanjeng Nabi. Karena ada kebaikan yang jumlahnya itu sampai memberatkan umat. Tak ditemukan trennya awas kan. Kowe untuk fanatik keliru. Fanatik. Misalnya begini,
Saya itu pernah diundang satu orang, juga. Gus mungkin dari Ataqah Somadia bapak kulo. Nah, mereka apa jadi? Ono tak? Tidak. Gue juga nak mati tak tidak. Ya tak ada aku lukisan. Lumayan. Kalau rata cuma nak biar. Lu mau kok ngatur pengiran ada sebentar dulu. Diurusi. Apa jenis gini? Tidak. Ono kuburan ya? Itu dilakukan boleh. Dawai Sayyid Muhammad dan kitabnya itu dilakukan boleh. Imam Malik ketika ditanya mengatakan dilakukan boleh. Tapi Imam Malik duka ketika itu dikatakan dari Rasulullah SAW itu kejo muniko nabi, kebaikan dan kebaikan. Mereka nak muniko nabi itu terlalu sakit. Satu. Terus kalau terlalu dari nabi ora kena penyang misalnya umumnya kita mau coba biro 1.000 kita 1.000 nanti 1.000 nak orang 1.000 tenan itu khianat ke kanjeng Nabi tapi nak terima dari Mustafa kan enggak enggak ada Mustafa kan terus ketiga yang hadir itu kan mau beling-beling sing tenanan kan kiai ini tok sing diundang siji untuk sanggu ya dihormati macam-macam lah iki tenanan iku ono sebabnya akeh nomor loro kiai iku ya pancen wong apik biasanya kongkon wong yo tenanan tapi dekne tenanan sungkut kan pancen dihormati diperlakukan khusus lah sing guri-guri digegem ceplungno digegem ayo sing guri-guri sitok-sitok kok gegeman ayo jawab sing ora salah ra kadeng gegeman apa mosok 1.000 ngerti-ngerti pon ngerti bodoh iki ya ngerti takok impun jawab iki sing guri-guri pon aku yang tahu teko tidak ini mesti orang bodoh dia aku takut aku ya goblok aku ning kono termasuk ketop tak podo maca tok sampun tapi aja muni 1.000 lho nggih Gus mboten nek niku mboten ya mergo ya digegemi malah sing guri tak takok ibarat cara ki mau maca pendo kok intel lho Gus kurang penggawean niku sik uripe ku ora bener komentare wae ini saya buktikan bahwa teorinya ahli hadis benar cara Sayyid Muhammad dan beberapa ulama sama cek di kitab kalau di Arab sini Ataqah Somadia jadi kalau nama di kitab itu buatan niku nggih misbah buatan tidak kubro Ataqah Somadia jadi bahasa resminya dulu itu Ataqah Somadia Ataqah maknanya kemerdekaan Somadia karena melibatkan surat Qul dengan ada kata Allah Somadia itu begini cara analisis ahli hadis kalau itu di atas namakan Nabi itu bohong tapi kalau ada orang mencari syafaat lewat Quran karena Qul itu adalah Quran maka sah dan jumlah itu adalah kreasinya para mursyid, para ulama, para kiai itu kok bendel ya kena orang bodoh nah kenapa demikian satu sanad hadis itu masalah di bab itu masalah kedua logikanya gini ini rumah tenan awas kena salah contoh kini belum kusba anti fitnah aku udah anti fitnah anti bodoh nih anti gegam-gegaman begini logikanya Nabi itu kan orang yang sangat mukasyafah tahu yang sebenarnya terjadi itu setiap ada kebaikan itu Nabi mesti ngepek kalau kewajiban itu tidak berdoa saya ulang lagi kalau kebaikan itu tidak berdoa misalnya siwak gue pantas gak sowan gurumu atau sowan bupati gak sikatan bartang itu gak jawab gak pantas kan? Gue apa pacaran atau apa ketemu orang sibuk seneng pantas gak tangi turu berrokokan gak sikatan pantas dah. Apa meneh ya apa so? Normalnya siwakan itu wajib. Berrokokan, ada rokok kretek bisa. Terus sembako Magelang cek nganggo menyan yo. Wong pura-pura cek nganggo menyan. Terus ujuk-ujuk deres. Pantese iku wajib siwakan tidak jawab. Siwak. Pantese iku wajib. Tapi apa yang dikatakan Nabi? Kena meneliti hadis. Laula an asyukko ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama ora dadi berat kanggo umatku, siwak ku normale tak wajib. Artinya apa? Nabi itu paling pantangan wajibno sesuatu yang tidak wajib. Jadi ada pola. Ada apa? Pola. Siwakan yang sebaik itu saja Nabi tidak mengatakan wajib. Karena Nabi tidak ingin menambahi jumlah kewajiban. Jelas ya? Itu kan menjadi satu pola. Terus sekarang sampai tak tanya, doa paling mustajab tuh kalau malam di atas jam 3 apa sebelum jam 3?
di atas jam 3 sulusul lail lah. Itu disepakati ulama. Kamane malaikat rahmat, malaikat bagian ijabat itu di atas jam 3 sulusul lail lah. Dan Nabi tahu betul. Sehingga Nabi pernah sholat Isya itu sekitar jam 3:30, 4. Pokoknya hampir subuh. Sampai sahabat udah ketiduran di masjid. Makanya masyhur wong turu kok lungguh tidak rubah dari duduknya, wudunya tidak batal karena zaman itu banyak sahabat yang tertidur, kemudian setelah Nabi datang langsung sholat dan tidak apa wudu. Makanya itu kan terus digodali gitu apa orang yang tidur mumakinin makadahu yang dia tetap di posisi duduk. Kecuali turunnya terus ngekor apa harus wudu. Nah, akhirnya Nabi umiyas ya mungkin jam 2 atau setengah 3 atau jam 3 pokoknya sulusul lailil akhir. Sepertiga akhir ngikurnya jangan jam 6 kan. Akhir malam itu kan sekitar jam 4:04. Karena 4:04 kan setelah itu dianggap subuh tidak malam, paham ya? Jadi ngepengkannya batas akhirnya jangan jam 6 pagi tapi jam 4:04 itu batas apa? Batas akhir malam. Apa yang ketika Nabi rawuh itu bilang begini, Nabi dawuh begini. Sebetulnya Isya yang benar ya jam ini, jam 2:30. Karena ini saat langit dibuka, saat malaikat turun. Tapi andai kan saya mengatakan ini aturan wajib, maka berat bagi umat. Akhirnya Nabi normal kalau sholat Isya ya jam 8:30. Artinya apa? Nabi sesuatu yang baik saja, yang Nabi kasyaf tahu bahwa itu ada malaikat rahmat, malaikat ijabah, itu saja tidak pernah mewajibkan. Karena wajib itu sehingga ulama berkesimpulan gak mungkin nak sekedar wong kepen mlebu swarga kok terus wajib maca tidak apa? Tidak perlu. Karena itu berat. Apalagi berat nglibatno wong liya sing dadekno wong bodoni. Jadi artinya gini, oke itu kamu lakukan agak sing kepen nglakoni, paham ya? Tapi jangan pernah atas namakan Kanjeng Nabi. Jadi di sini terus ada sortiran hadis maudhu, hadis dhaif itu karena jadi tidak semua kebaikan itu perlu di atas nama Kanjeng Nabi. Karena kalau di atas nama Nabi itu anti memperberat umat. Jadi gini misalnya saya setiap bangun tidur, selama ini kalau saya mau deres ya sikatan. Selama ini saya kalau mau sholat ya sikatan. Ya sudah itu kebaikan kita lakukan saja. Tapi ra usah ngomong kue atas nama anak Nabi wajib. No, karena jelas Nabi dawuh umpama ora berat tak wajib. Berarti Nabi menyarankan tapi tidak mengatakan wajib. Itu cara ahli hadis itu ada pola. Ya ada apa? Ada pola. Jadi makanya Sulam Taufik itu keras sekali. Sulam Taufik ning bab murtad. Itu kok di antara dugane ini termasuk dosa besar adalah ijabu malam wajibno barang sing ora. Nah akhirnya kiai ngalim ku pondoke rada kacau. Masuk pondok kula barang ku kacau. Mbah Mun riyen dia sering dawuh, pondokku ya kacau. Korbane di kiai alim ku pondok rada kacau. Gue santri kan umur wajib tirakat. Mestine kan yo nyun sewu kon rawat, takon Senin Kemis, takon wajib maca iki kudune. Tapi wong alim ku pantangan ijabu malam wajib oleh wajibno barang sing ora wajib. Akhire rawani ngomong. Bareng rawani ngomong santrine yo saenake tenan. Mereka pantangan ijabu malam wajib ku cara. Nah, tapi pondok-pondok sing tirakat yo keben. Wong iku yo ora ngatas nama Kanjeng Nabi, anggap ae latihan tentara. Jadi kula niku dikonco pirang-pirang. Lan kula niku yo korban fatwa ijabu malam. Pancen yo repot. Kula niku di bapak kula niku riyen ngaos teng kajian. Tapi badhe teng kajian, sederenge menapal Quran, sederenge teng kajian apal Quran teng buyut kula buyut ibu. Kajian menangi Bajiber, ngawas tentang Bajiber 4 tahun. Jarene bapak, wong alim ku repot. Ora wani nang. Perkara ini tadi. Ini cerita saya, ini yang era saya. Kulo kan mondoknya teng Sarang. Ini tak kok Lukman Arab saya. Teng Sarang niku tak teng Pondok Anwar, Pondok Bang. Iku bocah rong kaji kok keturunan putih. Dua mau tenan Bang. Tuwa tenan Bang. Coba wis kaji derek. Tuwa. Alasane bangun wong desa iku kaji wadol tekan. Adol salah. Mbok saiki ketur go 5.000. Mu iku ora nglarakno atine wong. Dosa, nglarakno ati iku.
Iku fatwane Mbah Mun. Mulane kula niku ya wis kaji tapi keterusan keturunan iki. Nah wis kaji oleh. Nah wis kaji oleh keturunan putih. Nah ora tuh. Pondoke Gus Naji ya pondok plek. Pondok Gus Naji putrane Mbah Mun. Dikon keturunan putih. Piye putih iku sunah. Dadi Anwar Ridho haram. Sing pondok dia sunah. Lah Pak Hamid Pasuruan niku gurune bapak nggih misanane Mbah kula. Nggih Hamid Pasuruan misanane Mbah kula saking ibu nggih gurune bapak. Iku santrine keturunan putih. Mergo putih iku sunah. Lha cara bangun haram perkarane. Ya tapi Mbah Mun sadar iku ora wilayahe, nek sing santrine wong ya keben. Aku ora berak ngaramno, wong iki sing santri. Kalau niku korban fatwa niku. Akhire kula niku keterusan keturunan iki. Nah, tapi kalau teng pondok kula ya bingung. Pondok kula iku sisa warisane bapak. Jadi ketu putih rapati dilarang. Ya kula akhire kok cocok nak iso cocok. Iso. Mergo ini resiko fatwa istimbat. Istimbat itu kesimpulan hukum. Saiki kayak amat gede nglarani atine wong haram to jawab. Kaji desa sing nganti adol Tegal. Terus ning desa iku simbol khase wong kaji keturunan putih. Disaingi ketu kok pasar 5.000 tampolan. Kira-kira gelo ta? Jawab kira-kira. Gelo. Gelakno wong halal ta sunat? Apa haram? Wajib. Jadi kiai iki istiadatnya macam-macam. Tapi ini terusane dhek. Tapi aku majibno keturunan ireng ya ora mungkin. Mergo yo pantangan ulama iku majibno barang sing ora. Ini kan cerita istihad. Jadi memang kalau di Yaman daerahnya Habib Alawi. Ning kono ya ono konsensus. Wong sing oleh nganggo jubah sekian ukurannya, nganggo rida sekian ukuran kudu wong alim. Nek ora ya dianggap wong sombong. Jadi ono khase. Nek nganggo rida ngene iku khase wong alim. Ada orang alim nganggo ngono dinye. Kok Jawa Tengah, nek Jawa Tengah mirip Yaman, sing atuh Jawa Timur. Jawa Timur ku wis kaji, juban serbanan gak masalah. Jawa Tengah daerah Pantura kok juban, kok iso maca Wahab. Jadi di Jawa Timur gak masalah. Cara hukum bener Jawa Timur, piye sunat to? Ya cara hukum bener Jawa Timur, juban keturunan kaji kan sunat, pemene dekne bar kaji. Oke, bener cara hukum. Tapi cara kultur seleksi apik Jawa Tengah. Kultur seleksi ya. Mergo mau terus bedane wong alim maca Wahab ora ana bedane lha do cobaan kabeh. Acara ning daerah kula teng Sarang Siko ono jubahan ra iso maca kitab kan. Ora kebayang kok. Akhire berhubung sing jubahan sing iso maca Wahab kabeh wong ra wani. Jubahan termasuk kiai ini akhirnya mergo lah dibagarani iso maca Wahab biasa wae. Wah akhire kiai daerah Rembang ra ono sing jubahan. Keterusan akhirnya mau terus akhirnya keterusan nganti lali ndak iku sunat. Lah aku cilik nganti tua kan tau roh jenenge bahasa aljuban bangun jubane kecuali ana tamu kok Arab lagi. Ora ora tau. Mergo keterusan akhirnya. Ana ning Jawa Timur ngres kaji ya jubahan serbanan diundang abah. Ya mudah pangkat undangan ya. Ya itu nyontok. Iki mau cerita, iki rasa boleh-boleh hati biasa. Tapi ra boleh hati cek goblok gitu kadang iki. Ya dadi tak baleni ya. Dadi nglarani atine wong yo haram. Padahal wong kaji-kaji desa mau disaingi, paham ya. Tapi kowe ngaramno ya ora mungkin wong putih iku kesun. Lah terus piye biasa wae cara. Iki mau cerita tok, terserah kowe kok istikharah. Ya wong fase piye. Tapi kalau mau cerita, mana kalau niku, kalau kapan-kapan nggak keturunan putih, menamun jeling no wali-wali sing sabudut kalau tak ketahui orang ya setelah ijek keturunan ini. Mereka keterusan, kalau keterusan fatwa, kira keterusan. Sampai kalau haji nih ngarepe sowan kanjeng Nabi keturunan ireng nih, mereka keterusan. Sampai lali ya, saking kesuwen diamuk. Rahasia. Diamuk. Tapi kalau kapan-kapan keturunan putih, kapan rasa takut, tapi tetap kapan. Akhirnya kalau tak akali, kalau niku kabinan putih terus. Jadi kan jare dawuh Nabi kan, jong kowe kudu nganggo putih. Sunat nganggo putih iku sunat.
Ben ana sing sunah rasul aku kelambenan teh ketu keterusan wis kadung wis iki setengah-tengah. Dadi misale kok malaikat kok ganggu sunah rasul putih klambiku wis jadi si kesunatan kompromi hukum napa kompromi. Nah soal kajian Nabi wiridan gitu ini yang harus dipelajari. Awas ya salah aja dadi hok. Wong NU umumnya bar salat itu wiridan. Sebagian Muhammadiyah agak wiridan. Mau kabeh aku ora tau survei. Wong NU ya sebagian wiridan sebagian. Itu pondoknya Mbah Mun dan pondok Lirboyo. Padahal sing imami Mbah Mun. Itu separuh santri nak bangun bar salam ya bubar, separuh hampir separuh. Dan dia enggak pernah ditegur. Lirboyo padahal yang imami kiainya itu separuh ya. Bubar. Kalau selama saya sholat yang sarang ya rata malah wiridan, yang bar salam ya Melayu. Karena wiridan itu tidak wajib, bangun rawani wajib no. Ya maknya sadane aku ya seneng do melok kabeh, tapi wajibno ya rawani. Ora wajib kok di. Wajib. Nah kalimat itu yang dimanfaatkan anak-anak tadi. Ternyata di Uzbekistan daerahnya Imam Bukhari, saya punya kawan yang dokternya di Uzbek. Itu di masjid jamaknya gitu, kalau ada sholat ya separuh wiridan separuh bubar. Ternyata itu sanadnya mutasil. Karena sing wiridan jagani riwayat nak Nabi mau sekian setelah sholat. Sing ora wiridan jagani memang separuh sahabat ya ndak wiridan. Bahkan pernah ada yang wiridan terus Nabi ya ditegur. Nah ini kan masalah tadi karena konstitusi ilmu harus dijaga. Bukti kalau wiridan sunat ya biar tetap ada yang melakukan. Bukti kalau itu tidak wajib ya biar tetap ada yang meninggalkan. Itu namanya konstitusi. Jadi UUD-ne hukum pancen ngono. Kayak saya pakaian putih itu sunat, saya melakukan itu. Tapi saya tidak bisa negur yang pakai batik, pakai hitam. Karena itu boleh itu gak boleh dilarang. Akhirnya yang ngaji ini orang rapi ini, paham ya? Loh, normalnya saya punya umat banyak kan ngaji putih kabeh kan serem. Wah kan koyo satu komando ya. Tapi akhirnya dadine ngene iki, kedune ora seragam, klambine. Tapi ini bagus kalau konstitusi ilmu. Keren, no? Jadi kalau ini yang biji malaikat ilmu, skor saya itu 100. Oh ini sesuai konstitusi ilmu. Dimana yang nggak wajib ya nggak perlu diwajib. Keren. Jadi kalau nanti saya ketemu malaikat Jibril karena dia malaikat ilmu, pasti nama saya baik, skor saya. Lu itu sahabat itu sama tak ceritain sama nak delok film Umar, film-film itu. Gambaran Bilal lu nak sholat ya ora kelambenan. Abdullah bin Mas'ud kita cerita, tapi ojo lebok nanti lo cerita, awas, ojo jadi hoax. Abdullah bin Mas'ud itu alim-alimnya sahabat, termasuk sahabat yang alim bang, termasuk minas sabiqin al-awwalin. Dia orang ke-6 yang masuk Islam. Anasadisu sitah, jadi yang ke-6. Itu era tabi'in, semua orang sholat itu jubahan serban, era tabi'in. Karena orang sudah mapan, disadar pesona, sadar fashion. Kemudian sing kiai ini tambah penampilannya luar biasa. Itu Abdul bin Mas'ud itu gue serban, ya serban betul. Moro masjid sholat itu dicandal, kelambinya dicoplok, berjeplak, mau kare sarung dok, ditalek nong gulu nih, terus sholat. Sama Arab aja dulu tentang Bukhari, kita boleh ilmu. Tapi Indo protes, iki sohibu Rasulillah kok sholat kok potongan ini, kayak kelambinan, mau sarung sih tok, ditalek nong dulu kok cerita film-film kemerdekaan nih. Aku ya seneng film kemerdekaan karena seneng dulu kuno-kuno ini. Wabi lo dulu film kemerdekaan. Dia seneng lo dulu tentang bioskop perkara nang TV itu kesuwan apa? Iklan. Tapi rasa dia kesimpulan kedua seneng dulu bioskop box. Wong deloke pedak film kemerdekaan kok simpati seneng dulu bioskop. Lah kowe tapi ya dulu Susana. Kula delok seneng film kemerdekaan. Wis senajan to rada bodoni kadang nganti tambah tadi seneng-seneng apa? Gaya pakaiane lho seneng. Iku sarung ditalekno teng gunung. Ketika dikomentari para tabi'in ini sholat kok berpenampilan demikian. Abdul Mas'ud buka saya menangi Rasulullah sholat seperti saya ini. Zaman itu tidak semua orang punya baju dua, apalagi punya serban, punya ridha. Punyanya ya sarung dong. Mulane sampai nyuwun sewu kathok dalam.
Iku dhisik Nabi iku sampe duka. Perkara ngrene masjid, sahabat turu ya udah ketok. Mergo duwene mung sarung tok. Duwene mung sarung tok. Dadi ora duwe kathok sarawil kathok kok. Dalem. Nabi duka, cung celananan tuh. Aja sampe yufdi farjakum ila sama. Wong wedok iku mampu. Mampu iku imame iku wis ditalekno ning dhuwur, sarunge rapati dhuwur. Bareng sujud ketok bokong. Lah bareng berjamaah takok. Ya ana sahabat sing usil takok, piye imame mau piye? Jawabe lucu. Jadi itu, nak macane kira Quran wis gak maidu, tapi pemandangannya walakin usturu istaqori ikum iku lho bokonge iku tutup. Akhirnya Abdul itu buka cerita dhisik iku salat ya wis ngene iki nak nganti penampilan koyok kowe iku mbok arani wajib kok repot kowe sambarno ngene iki ben tetep sunat tapi mbarno ana sing ora nglakon iku baru kafatwan Abdul misale saiki umpama zaman ulama dhisik salat jubahan serbanan kabeh terus suwe-suwe nyongkone ngono iku syarat sae salat akhire kernet ra iso salat penjaga Indomaret ra iso salat Pak polisi wae dhuwur pelayan golek jubah Pak satpam yo pelayan golek jubah itu baru kayak konstitusi tetap salat model gitu sunat tapi kudu ono sing ra nglakoni ben tetep salat di sing ngene iki satpam ono takbir ya langsung Allahu Akbar penjaga Indomaret nganggo seragam Indomaret ya langsung Allahu Akbar tentara nggo pasrekan sangar ya tetep andai kan dulu mulai tabiin kok dengan cara yang seragam pasti lama-lama dikira wajib dan kalau dikira wajib pasti berat bagi kondektor gue jubah satpam ya gue karena ilmu tetap barokah saya ulang lagi ilmu tetap akhirnya orang ulama sih selalu jubahan ya baik itu sunnah ono sing ra tau jubahan kados kula nggih sunnah karena sekali ulamanya jubahan semua pasti umat ngira itu wajib itu pasti dan kalau wajib pasti gedong ya paham ya tapi terus ora mung simpul loh oh cara Gus Bak jubahan ra sunat kok senengan kok nyimpul loh teko blok nyimpul loh dosa yo sembrono aku mau cerita konstitusi hukum terus terakhir Abdul bin Nasir dawuh ngene innama fa'altu hadzal yaroni al-ahmad nis mencetak ziarah gunung budu-budu koyo kowe ora karena tadi pas itu tabiin sudah kayak seragam salat itu pakai jubah pakai nah Abdul bin Nasir kuwatir iki nak nganti ngene terus dikira coba kayak petani sing sedang bercocok tanam ning hutan terus kudu sangu jubah seragam nah saiki kan enggak celananan tok jare rusak kabeh takbir ning gubuk damai malaikat ya seneng wae keren apa salate celananan tok wis gubuk rusak kabeh ya itu dan itu Allah seneng ya kan tadi bahkan sebagian riwayat Nabi dawuh Allah ora delok pakaian mesti delok watimu sehingga karena hadis itu begitu jelas bagi kalangan ulama dan semua ulama salat itu penampilan rata seragam saat itu orang Mesir pakai seperti ini orang Turki ulamanya pakai turbus yang besar seperti itu orang Uzbek khotib itu udah tahu keturunan nganggo dasi ya celananan dasinan enggak usah ketu khutbah ya sudah seperti itu karena aturan sholat adalah pakai pakaian terbaik cara kono itu sarong itu nak ning India iku wong golek ulo iya gitu delok ning film-film India sing sarongan golek apa jadi artinya apa kalau kamu pakai sarung di India itu pakai pakaian sing mahana sing hina sehingga orang sana merasa terhormat pakaian resmi pakai celana pakai jas itu pakaian terbaik ya sudah berarti kesunatannya seperti itu karena sarung simbol wong golek ula kobra ya sudah loh kan tidak semuanya sepakat itu simbol apa kan tiap daerah kan malah di kota-kota daerah orang tua sarungan bar sunat pak ya gempung bar apa sunat ini kan nggak ada konsensusnya mungkin sarung daerah sini lazim untuk santri tapi di daerah lain ya contoh gampang kan sudah sering kita lihat film India itu wong golek ulo udah macam nganggo sarung
Sehingga ulama sana pakaian kebiasaannya pakai apa? Pakai celana, pakai sholat. Jadi ukurannya enggak ada permanen. Karena wa ma arsalna mir rasulin illa bi lisani apa? Semua itu ngikuti gaya. Ya di Indonesia sudah seperti itu. Tapi mungkin nanti kota aja sudah rubah. Sekarang yang celananan sama yang sarongan banyak mas. Sudah mulai banyak yang celana, asal celananya komprang keren. Dan nanti ada yang pakai nambahin cingkrang. Ya itu kan definisi itu terserah lah. Tapi yang aku nanti rubah. Kayak di Iran ya rubah, di mana itu Uzbekistan yang daerahnya Imam Bukhari juga. Ya jadi saya ulang lagi, dawuh sing aran Islam Taufik termasuk dosa besar adalah ijab malam wajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib meskipun itu kebaikan. Bukti ini Rasulullah saja yang tahu siwak itu penting dan etis karena mau sholat, mau sok mambu rokok. Iku Nabi ngendikane ngeper laula an asyqa ala ummati. Andekan ndak memberatkan umatku, la amartuhum bisiwak. Pasti saya wajibkan siwak. Berhubung berat enggak sido. Wajib. Intinya Nabi itu pantangan mewajibkan sesuatu yang tidak. Akhirnya ulama alim-alim keterusan. Santri ra diwajibno kelambinan putih, ra diwajibno rawat, ora diwajibno Senin Kemis, gak diwajibno wiridan. Ya ada kan sing boboling ya. Ada. Ya, tapi wong alim kadang yo keramat ikhlas. Lala yo ra piye-piye, lala sing saleh yo tetep akeh. Jadi kalau mau datang sarang itu selawase ya sering mau bangun, ya jarang wiridan, merah tahu. Sing lah akhir sing siap wiridan juga sepawal, Mas. Angger sing ora siap wis gak siap melayu. Ya ana sing kok ngarep suwi nganti yai mundur ora mulai jebule keturun. Ya ana sing. Gak cukup tusuk temen kan ini mundur Pak. Jebule kok. Ya kan tadi. Terus ketiga gini, ini yang orang NU yang terlalu fanatik wiridan juga harus mikir. Muhammadiyah yang mikir, ini riwayat ilmu. Dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani, Nabi merubah posisi itu tidak karena kesunatan, tapi karena maklumat. Ini dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani yang menyari itu. Ruang tenan. Kok kira cocok gak apa-apa? Misalnya sampean NU ra cocok ra apa-apa, Muhammadiyah cocok ra apa-apa. Tapi jogeman ra cocok kowe wong alim. Itu peringatan. Nabi itu kalau sholat kan madhep kiblat, ya sepakat ya. Nah cara Indonesia madhep mulon. Gue cuma nih Nabi sholat madhep mulon keliru. Nanti kurang, gue bocah sekali nyimpul loh. Nabi udah sholat madhep kiblat. Ya coba gue Nabi udah sholat madhep. Orang Mekah Madinah kurang mulon nyetan. Kalau gitu. Sembrono. Oke, saya ini bayangno misalnya imammu neng Indonesia, madhep itu. Di neng Indonesia, Nabi itu kan tokoh sentral. Ini dengerin. Wes ora cocok lah, tapi kita ada di kitab. Terus kira cocok lah. Aku yakin kan ini sasobia kan partai-partainan. Nabi itu nak sholat kan madhep kiblat. Kau udah ngamen keliru Indonesia, madhep kiblat. Iya, oleh nyontoknya Indonesia. Yang mau Nabi orang Indonesia ya rakyat Indonesia. Pokoknya Indonesia lah, sholat madhep. Nabi itu karena tokoh sentral, seorang lagi Nabi itu karena tokoh sentral. Itu orang 3 kilo, 4 kilo dari Masjid Nabawi itu semuanya ingin ke Nabi menjadi makmum. Padahal yang datang ke Nabi ini sebagian ya sudah jadi imam di masjid kaumnya. Makanya masyhur sholat i'adah itu sunat karena hampir semua sahabat itu sholatnya i'adah. Yaitu mereka makmum Nabi, setelah itu pulang ngimami kaumnya. Masyhur itu di Sumatera. Pernah dengar tuh? Nak tahu kamu banget tuh. Yang seringnya sahabat itu datang ke Nabi untuk ikut apa? Sholat sebagai makmum, tapi nanti langsung pulang karena mau ngimami apa? Masyarakat. Ya kaum makmum nanti ngimami. Itu ada yang 4 kilo, 5 kilo. Nah sekarang bayangkan, andai kan mereka datang dan Nabi sudah salam, saya ulang lagi ya. Andai kan datang dan Nabi sudah salam, dan Nabi tetap posisi menghadap kiblat dengan gaya orang tahiyat akhir, maka dikira Nabi dalam sholat. Maka nanti yang datang langsung takbir dan niat makmum sama Nabi. Padahal Nabi sudah tidak sholat. Untuk supaya itu gak terjadi, Nabi sekali salam itu menghadap hadirin, menghadap ke makmum. Supaya jelas kalau beliau sudah tidak sholat. Kemudian
Ini sudah mulai partai-partai. Nah. Ada kelompok yang mengatakan ya aturan sunat ya seperti itu. Sehingga tetap madhep makmum hadirin. Ana sing butuhe ngetokno ra salat, akhire madhep ngalor iku ya. Dadi ya akeh gak imam sing madhep ngalor. Biasane pondok-pondok ya ora ngetan tapi tengah-tengah. Madhep apa? Ngalor. Sampai ya sauni-uni mulah. Jadi kita ilmu loh, ojo protes. Ilmu kok protes. Jadi sebetulnya dugaan Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ritual menghadap makmum itu artinya kan membelakangi Ka'bah. Itu dalam aturan ibadah trennya kan tidak sunat. Kira-kira eling pangeran madhep kiblat tapi ora itu sunat mana? Kira-kira trennya. Nah ini kan aneh, ada wiridan kok justru nak madhep. Ini kan nyulayani tren hukum. Cara wong sing pakar hukum kan ngerti. Paham tenan ta? Bocah kok gak kira paham. Kira-kira tren ibadah itu sunat madhep kiblat atau sunat ngungkuri kiblat? Kok sampai Nabi dalam posisi ngungkuri kiblat pasti ada 5 makna akhir. Ada makna lain yaitu memastikan kehadirin kalau beliau sudah ada sholat. Takutnya nanti yang teko kalau Nabi dalam posisi madhep kiblat dikira Nabi masih sholat kemudian takbir berposisi makmum. Nah kalau itu yang terjadi sholatnya orang makmum tadi tidak sah karena menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam fikih kan berat hukumannya. Menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada tidak sholat. Sehingga Nabi madhep, madhep ngetan orang itu, Nabi madhep makmum, contoh ngetan dikeliru gitu makmum. Sehingga Nabi madhep makmum, cara Ibnu Hajar dianggap maklumat kalau beliau sudah sholat. Jadi ini bukan urusan ritual ibadah, ono wiridan sing kesunatane madhep ngetan, madhep makmum. Kan orang Indonesia. Yo clear ya. Yo ketoke dalem kabeh. Oh tak warai dadi wong alim berarti keren ya. Nah berhubung motifnya seperti itu, ana sing nyeparo mau pada kalau mulon ra gelem ngetan. Mergo sira nak ngetan mesti dituduh. Terus kalau ada ngetan sih wah iki 02 tak 1 ya. Tengah-tengah. Oh ibadah be pangeran kok diperhitungan. Ya clear ya. Lah saya kira takut. Lah iku Gus, nek imam sing tetep madhep ngulon, nek kan gak nabi imam sing tetep madhep ngulon. Ya keben mergo dekne ora apa sing. Akhire ngomong ben. Astagfirullahaladzim, maghrib wiridan bukti ora. Mulane cara Ibnu Hajar Al-Asqalani, kalau takal nama bisain akhir, andai kan ngomong apa saja yang menunjukkan dia sudah ada sholat, itu pun mendapatkan kesunatan ini. Karena butuhnya hanya untuk memaklumatkan. Makanya Nabi nyuruh kadang mau ngatik kok, kadang seakan-akan mau pulang gak situ pulang. Butuhnya memastikan kalau beliau sudah. Karena kalau dikira masih sholat, nanti ada orang yang memakmum sama beliau. Berarti makmum sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam disiplin fikih, makmum sama orang yang tidak sholat kan tidak boleh. Jelas ya? Ya clear ya? Makanya jangan perdebatkan, sing madhep ngetan nggih monggo. Itu sah secara hukum. Karena itu berarti memaklumatkan kalau sudah ada syukur-syukur ambek wiridan nggih monggo. Sing madhep ngalor nggih monggo. Itu sah secara konstitusi. Sing tetep madhep ngulon nggih monggo. Mergo makmum tetep roh wong sak sofa ae, Pak. Nabi itu kan tokoh sentral, jadi sing makmum ribuan dan orang sing pelayan ki wis, Pak. Pelayan kok 4 kilo bareng pirsa Nabi duduk alhamdulillah Nabi cek. Duduk kan mesti terus sopo nang epot. Yo clear ya. Kayane coba paham. Aku seneng ngomong gitu, gaya alim seneng. Ora kok diperdebatno ya, dadi penting ibadah wae, kelas ora kecangkeman. Aku sering diprovokasi dia. Gus dalile tiyang sing madhep ngetan wong. Sisi tak takok. Dalile salat tetep madhep ngulon, hadise piye? Hadise Nabi madhep.
Abala alina biwajib jelas ning tek Nabi setelah salat abala alina biwajib terus Nabi menghadap cara Indonesia udah minta jelas ini. Ya, iku mana lah wis partai-partainan oleh nerangno aneh, tapi cara ilmu ini kata para analis ahli hadis. Senyara Ibu Bukhari nyari itu karena beliau-beliau tahu duduk perkara, ya, tahu duduk perkara. Soalnya kiai ini yang model wong tua-tua, model toriko, lebih unik meneh, gerbar salam deh. Lha iku ya sah, iku ya maklum. Menawa suwe-suwe harus sing milenial, lagi bar salam tangan diangkat. Lho akeh lho. Wiridan-wiridan imam itu nek wis jumlah tertentu misalnya maca lelo ping 1, jebule wis keluwen kan tangane diangkat. Ana sing keplok. Keplok. Iya, keplok. Nggih. Iku ya sah. Iku maklum. Lah saya itu terus kreasinya macam-macam. Ono sing anak milenial ya. Wah. Dadi wis jelas iki yo. Alhamdulillah ada. Kalau tak takut takdir tak akan motor dewi malah bingung. Cuma kalau ngeling, jadi sebetulnya sesuatu itu tanyakan ahlinya. Para ahli hadis dan perawinya itu tahu. Jika Nabi ya sering gak wiridan, ya sering separuh-separuh. Karena Rasulullah idan sorofa min sholati istighfar salasan. Kadang istighfar min 3 seman sorofa. Kadang baca subhanallah, subhanallah 3 kadang baca wa mantas alam wa mingkas. Itu sebetulnya di semua riwayat itu ahyanan, sekali tempo. Ambek KNO di dua ada sitok diwaca kabeh. Lu kesel to santri ini. Riwayat ahyanan digawe kumpulan. Amane bener bar separuh niku. Wong kafir dadi hadis ahyanan apa? Sekali tempo Nabi istighfar salasan seman sorofa. Sekali tempo sabaq wa salasan wa salasin Muhammad wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan wa salasin summa qala tamamal mi'ah Allahu akbar la ilaha illallah akbar. Itu muahyana. Bagi NU sing fanatik itu di warang santrine bubar ngomong. Iku Mulai kalau tak eling-eling dawuh aku seneng anak santri wiri, tapi yo aja masjid. Sing bubar ya, tapi yo nak ra diutur ra iso aja. Ora ada santri kok nak ra diutur ra iso aja. Imam lah nak iso aja suwi-suwi, marai wong mantel. Wong dungo ra mandi kok suwi. Cara kula pokoke yuri dua fikumul. Wala yuri fikumul. Jelas awal mengendaki sing gampang. Kok nang ngandel kula, urip wis wae seneng pangeran. Ento meneling pangeran ora kudu pas iku, kan mbaleni ngomah ya eling pangeran. Engko ngapiki anak bojo ya mergo hukume. Ngapiki tangga ya hukume. Kok ape turu ya iku nikmate pangeran. Wong turu mergo ayat wa min ayati mana hukum bilaili. Lho eling pangeran kan kapan saja. Makanya itu sirinya kenapa sholat Jumat malah ada ayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardh. Iki nek bar sholat Jumat nang Melayu. Mergo Melayu itu tidak menafikan eling pangeran. Dulu ayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah wazkurullaha katsira. Ketika kita Melayu sangka imam kan bukan berarti gak eling pangeran. Kalau kamu orang baik kan di mana-mana tetap eling pangeran. Iya betul. Kenapa eling pangeran terikat harus wiridan bareng kan tidak harus terikat seperti itu. Ayatnya jelas fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtahu terus wazkurullaha. Itu kan sudah bubar tapi tetap eling pengeran. Karena eling pengeran itu kapan saja di mana. Kalau turu eling pengeran. Bahkan ketika kita diamu bojo tetap eling pengeran. Sabar terus eling ayat wal kadhiminal. Nah aku orang Mustafa balik mantau. Tapi eling pengeran dewe Nabi la takut farad dagang. La takut akhirnya gak mending. Ya sudah ya eling pengeran. Lho kula tenang. Kula nak disalami templek santri eling pengeran. Gusti niki hisab karena tanggung jawab. Nah orang santri sing ra salam template ya seneng ngiringakno hisab. Artinya tepeling pangeran untuk nikmat yo eling pangeran nek ono hisab walatus alunna yauma idzin. Sahabat tuh tahu ini kisahnya. Nabi gak dahar 3 hari. Terus ada yang tanya sama Sayyidah Aisyah, lalu Nabi bisa bertahan karena apa? Yaitu hanya dahar al-aswada pakai tamar sama air. Tapi maksudnya yang dahar pokok roti itu gak dahar sudah 3 hari. Singkat cerita Tolha itu sahabat yang lomo ngaturi Nabi daging sama roti. Berarti makanan pokok, makanan normal.
Itu Nabi baru dar salah salu kamin kira-kira 30-an. Nangis. Tolha ya Tolha entah Abu Ayyub Al-Ansari banyak sahabat itu agak kecewa. Setelah dino ramangan lagi mangan sidik Nabi baru 3 kali sudah nangis. Jom ngene iki sampeyan ya ono visa. Tidak diteruskan. Nabi baca ayat 200 alumna yauma idzin anin naim. Semua nikmat yang kita dapatkan juga ada visa. Jadi gak iso pangeran terus maklumi, ora mangan 3 dino iki dimaklumi nak tando ndak bisa. Semuanya tetap ada visa. Uwais Al-Qarni iku gak wani di beras ning omah. Mergo wedi iku diarani sisa. Fadlun. Nak sisa, nak ana marat hari itu gak iso mangan. Dekne sing disalahno pangeran, ndek sisa kok ana wong ra mangan. Padahal kowe ning omah desa pintar. Nah Nabi, kalau misalnya, rungokno ya, ana pakanan misalnya 1 kilo. Kowe mangan 30-an warak, kok mbok entekno. Bisa saja saat itu ada orang yang enggak makan. Ya tentu gak makom, kowe ora usah mbok rebokno ati karo ana makom. Cuma aku mau cerita nikmat ngono iku ya eling-eling mbek Nabi. Nabi menghentikan dari itu ambek maca ayat 200 alumna yauma idzin. Nabi mulai eling. Arsilu hadhi ila Fatimah. Fatimah kirimi mergo 3 dino ramangan. Abu Ayyub terus eling dulurku ramangan iki. Akhirnya berkah karena terus saat itu juga eling orang-orang yang potensi hari itu udah itu makomnya para wali, para soleh. Tapi ini kan kalau mau cerita, makanya berat. Lah tapi yang ngonten, Nabi ya pernah dawuh gini, walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak pita. Saya tuh belum pernah ndak punya uang cash banyak. Ya banyak cara kula 1 juta 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 100.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jadi desa. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra iman wong ning omah jek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi khairus sedekah maka ana andori. Nah, apik-apik sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku pe sedekah 1.000 kan nenteng. Tapi nek dhuwit mung 50.000, ape sedekah 1.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu dia kan. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya cek setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi lomane pol, guru saya Mbah Mun, bapak kula lho. Karena tadi agrape ngamal ning omah jek akeh. Bojo ora pati gremeng mergo cara zahir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku monggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah karena setiap sedekah ingat ning omah jek akeh ning omah. Jadi ora kok malah dadi medhit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badrul Rahman itu berhasil kanthi sak gladak. Wong kono nak panen kanthi sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid banyak sekali, di fakir miskin banyak sekali. Mereka ngerti takut, bah sedekah sak menaki. Oh nang masjid sak gladak. Mbah Dolah Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang, "Bah kok ngamal kate nang masjid sak gladak?" Karena untuk melawan nafsu. Itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo, kowe di dhuwit pokok paham ya, misalnya sak pulau ya sak juta rupiah, sak Mustafa 200.000 itu mati. Sedekah ya cukup 20.000 kayak nol sopo lah. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Karena misalnya kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kena kowe. Sakjane wekku ya mau sak kilo tok. Ya ora kalu mangan ya goblok. Tapi nek mendingan, beras sak kilo pek, oh nang omah sak pintal. Kan keren wae. Nah sedekah misalnya kiai sak pintal, ini sedekah sak pintal nggih jenengan. Teng omah cek 2 ton kan kiai ini apa? Nah, itu fuqaha terakhir itu pakai yang Fatimah hadis khairus sedekah maka anturi ingat api-api sedekah itu yang kamu masih lebih. Dan itu juga dilakukan Nabi untuk istri-istri. Jadi Nabi itu punya tanah Fadak, tanah Khaybar, sing penghasilannya itu digodar setahun luwih. Sehingga istri-istrinya Nabi do tetap bisa sedekah karena penghasilannya lebih. Itu yang dipakai ulama-ulama. Tapi Nabi punya sisi pribadi yang pribadi betul, tidak untuk istrinya, tidak untuk siapa-siapa. Makam yang seperti tadi dari Kolongpuru, Anoris ngerasa ada itu benar-benar makam yang khasnya Rasulullah sebagai orang tos.
Paham ya? Dan itu tidak ditasrekkan, cara bahasa saya ini tidak dimasifkan, tidak digeneralkan untuk semua umatnya melakukan. Yang ngelakukan itu ya kuru. Wes kuru gremeng. Nak kurune ra apa-apa kan gremenge. Akhirnya untuk ganjaran tirakat tapi untuk dosa apa? Wes akeh mangan wareg legeken lah wis kathok ngono timbang gremeng. Wes rai-rai rawali engkek. Biasa wae to. Ya clear ya, dadi kabeh iku anut konstitusi ilmu napa? Konstitusi. Ane nasibnya dadi koyo kula. Jamaah sampeyan iki ora seru. Terus seragam kan seru, kan kotor. Pemenang kayak seragam partai politik kan apa? Wah keren ya. Wah keren. Jadi seragam partai ini pangeran iki sebuah. Tapi ora iki buat sing ekstrim tangkep kok. Wal maqalatu as-salisa wal salasun te maqalah sing ketiga lan ke-30 an badil ulama iku setengah saking ahli hikmah. Dewe iki. Yastaqbilu bakal madhep ibnu Adamu yastaqbilu bakal menghadapi sapa ibnu Adam anak Adam arba'an habatin ing papat pira-pira sesuatu sing alah. Wa ya utainu habat iku alati perkara bidominun tahlibu kang alahno polati kowe. Ibnu Adam pasti akan dikalahkan oleh 4 hal. Wis amlete kaya apa? Presiden, pejabat, orang kaya, kiai, semuanya akan dikalahkan 4 hal ini. Yantahibu bakal jabuk, yantahibu bakal jubuk. Ya khudu tegese jubuk bil kohri klan meksa sapa malakul maut. Sapa malaikat mati ruhahu ing ruhe Ibnu Adam. Gelem ra gelem nek mati ya tujuh mati. Wa yantahibu lan jubuk sapa alwarasatu ahli waris di fatahatin lan pira-pira fathah kabeh wau ya fathah ra fathah sa fathah jamu waris malahu ing dunya pada maut. Kowe zaman urip be anak medhit kok ana sepeda motor ra oleh jono kono ini bareng ke mati tetep wae anakmu. Gelem ragel. Gelem ragel. Wa enta ibu lan bakal mangan apa adudu apa cacing sismau ing sisine wong fil kubri dalem kuburan. Wa enta ibu lan bakal nuntut sapa al khusama pira-pira musom bidomen ko ha fa fathin jamu khosimin wa mutai khusama iku man wong lahum kang tetep ketiman al-haqu tehak alaman yang atase wong dolama kang dolimi sapa man kuwi kosoman ya dimalin amwalin sebab dunyane wong akeh obi ya bin sebab ngrasani wong akeh obi terjun lan mukul wong akeh matang lan pamane obi didale to kelawan liyane mengkono-mengkono kabeh liyane mengkono-mengkono kabeh manane semua orang pasti dituntut orang yang pernah dolimi mendolimi orang lain itu bisa ngambil hartanya atau pernah ngrasani atau pernah mukul atau pernah bikin fitnah. Nah, zaman saiki ya akeh hoax ini itu juga mendolimi orang lah. Nanti para khusoma Anda, musuh-musuh Anda jupuk amale wong. Jadi nanti sebagian kebaikan kita pasti diambil orang-orang yang pernah kita doli. Iku wae nak kita di amal apik, ingkang lamun ana iku lahu gedhe wong apa amalun amal sholihun kang saleh. Jadi kalau orang baik kok pernah ngrasani orang, nanti kebaikan dia diberikan yang pernah dirasani. Tapi kalau orang yang ngrasani dhewe ra ndek keapian, eleke sing dirasani ditimpakan sama sing ngrasani. Jadi kalau dianggap biasa dan berat. Mana saja nih nak nyalon presiden. Wah sih, berano dosa meneh. Beruang mitnah nanti koyo ngono. Tapi salahnya kadang malah nglawan mitnah. Akhirnya babak satu-satu. Jadi nak dia nak ben dadi saleh nyalon bupati Bantul. Oh bariku tak angkat dadi wali. Mesti kan sing berita mitnah kan wae. Wah iku jenggoten tok mesti ra iso mimpin. Nah, iku wis berarti ajaran sito apa? Sekolah ini ndi kok apa? Jadi bupati, ganjaran dulu. Wah, sampai mati ngono. Apa nyalok apa? Bupati. Ganjaran tahu? Jajal ya. Ya Mustafa aja ya calon bupati. Ya enggak tetap ra dadi gak apa-apa, tapi dadi wali wis mergo. Ganjaran ya, pemenang nak gambaran tempatan yang ditioro sing nyulek mripate. Wah, ganjaran do yakin ya. Ya jajal ya. Oke. Ya. Enggak sing nyetak aku bene Lukman gambar. Tak kira sak gobatan. Tapi dadine wali Mas. Abariku ora wali kebangetan jan. Mergo mau wong dirasani wong ya. Ganjarane sing ngrasani dikekno kowe. Ana sing ngrasani kowe wali gedhe utawa wong saleh, wah iki ganjarane. Dikekno kowe.
Terus nak wong iku ora ngamal apik elek. Dikene wong iku. Langsung wali kan mesti. Sak kabupaten ngrasani kabeh. Sembeli sing ngrasani wong mati pola. Sing mesti kuwi. Dadi kowe bebo nunak-nuno ben wong iku mangkal ta mangkal. Nak aku pengen sing ngrasani tambah akeh jubirem ta wedok ayu. Oh tambah. Dayane ki kusuk jebule. Oh tambah cepet tuh ganjarannya. Ya ora iya kok dipertimbang. Ya udah gak keberitaan urunan. Tapi nak bariku ora dadi wali tak plites tenan. Terus entek pamflet akeh dulu. Ya jelas ya dadi apa? Hukume wong ngono ya. Dadi wong nak dirasani wong ya kebaikannya yang ngrasani dikasihkan yang dirasani. Kalau yang ngerasani gak dikebaikan, keburukan sing dirasani dibebankan sing ngrasani. Nah, saiki nak sing ngrasani kayak Mustafa ngene kan sithik kan. Nak pengen masif ya nyalon apa? Mati. Nah, gubernur kan gak mungkin, DIY gak mungkin Mas, gak iso mau daerah istimewa gak iso. Presiden malah iso. Iso anak presiden malah. Jadi wong Jogja kok ana nyalon gubernur ra iso nyalon presiden. Presiden kedudukan bupati. Ditomo tau ora mbek KPU. Bareng tes kesehatan, wah ini sudah lemah. Wis jelas ya dadi iki apa? Piye tabire wa antahibul kusoma. Piye bi akhdhi amwalihim au bi ikhtiyabihim maknane ngrasani au bi dzurrihim masalan au bi wiri. Orang-orang yang pernah ngrasani iku akan dituntut yang pernah dizalimi iku amale wong hingga lamun ana lagu gede wong sing ngrasani utawa sing mendolimi apa amal saleh wa saleh wa ila qom ora kumila moko den tanggungno alihi ing atase wong sing ngrasani utawa sing dolimi apa dambuhum dosane wong dolimi. Alhamdulillahil mizan wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahil mizan wa ilmi wa maqala Alhamdulillahil mizan Alhamdulillahil mizan Alhamdulillahil mizan Alhamdulillahil mizan